Migilote bawlsiat thuakin, sisan naisan tawh kidimin. When related to himself, but natural when related to others. We know the other man's going to die. We know that cancer is going to hit the other person. We know that that other person may die of a heart attack or be in an automobile crash tomorrow, but not me. And we live as though we're going to live like this forever, and we're not. It'll all be over in a short time for everybody here. And you'll be in eternity. Where will you be? The word hell today is constantly used as a swear word. You hear it on television, you see it in the films, you see it in the writings of people, and you hear it at work, and you hear it in school. Now, this is an unpopular and controversial and misunderstood subject. You can never understand hell, though, until first you understand the great love, mercy, and grace of God. And it should never be preached by any preacher without tears. I've heard some preachers preach on hell as though they were glad there was a hell and glad that people were going there. But I'm not. I don't like to preach on it. I do it only because I'm commanded in Scripture to preach the Word. And it's against the backdrop of God's love and mercy and grace that I must preach it. The Bible teaches that there are at least three kinds of hell. First, there is hell in the heart. Thousands of people here tonight have hell in your heart. And that's where it all begins. Much of the world assumes that human nature is good, but the Bible teaches that it's basically evil. By nature, we are selfish, sinful, wayward, and lost. "In sin did my mother conceive me," said David. We're all sinners, and we were born in sin. And then when we reached the age of accountability, we chose to sin. Then we became sinners by practice. There's the hell of guilt. A man who wrote me some time ago who was cheating on his wife. He was living part-time with another woman in another city. And he said, "I'm actually living in hell." He found himself caught, and it was hell. Secondly, the Bible teaches that there's hell around us. Isaiah 14:9 has a very descriptive verse and a very mysterious verse and a very interesting verse when you study it. "Hell from beneath is moved for thee to meet thee at thy coming." Hell from beneath is moved. Read it in the Living Bible, the 14th chapter of Isaiah, the whole thing. And it's an interesting passage to read. There's hell in the home, hell in society. When a situation becomes intolerable, many people say, "All hell is broken loose." And a secular, godless world revels in its lusts. It rejects the gospel and takes lust. And others are living in a hell of greed. The Bible teaches that as we approach the end of the age, that people more and more will be taken up with greed to get what we can get now, live for the now. And they want instant satisfaction, just like instant tea or all the instant things we see advertised on television. We want instant gratification. We want it now. Hell has been moved to earth. And then thirdly and lastly, there's the hell in the future. And the future hell is a projection of the hell that you have now in your heart, in your home, in our world, except it goes on and on. Jesus spoke more about hell than any person in the Bible, but he warned us to flee from it. It is the very fact of hell that makes the love of God so amazing and so glorious. The fact that it was made for the devil and his angels, and we listen to the devil and follow the devil, and we do what the devil says. And yet God loves us so much that he devised a plan to save us so that we'll never have to spend one day in hell. Mihingte in leitungah i tuahkhak den hell nam thum om in, a taktakin Lai Siangtho in hell cih kammal a genna om lo in, ahi zongin mihingte leitungah i tuahkhak hell nam thum om in, khatna i lungsim, i lungtang sungah hell bangin tuahkhak thu om in, nihna i innkuan sung le i kim i pam ah hell tawh kibang om in, thumna ah i lungsim pan hong kipanin innkuan, kim le pam, leitung mun tuamtuam i khuasung ahi zongin ah, tua panin ah hong kizom toto in ah, a thumna le a tawpna tawntung hell meilipi gawtmun pen a om taktak hi ci-in ah hih movie lim tungtawn in ah kimu thei hi. Topa in telsiam ding mimal khat ciat thupha hong pia hen. Ute naute, tua ahih manin hih hell pen a om taktak ahih manin, tua leh nang tung ngei na hiam, mu ngei na hiam nong cih uh leh bel tung ngei keng in ah, mu ngei keng in ah. Ahi zongin i Topa kammal kigelhna Lai Siangtho in gen ahih manin ah ka um hi. Om taktak hi. Ni khat ni tak ciangin ah a lian a neu, a vom a kang, mipil, misiam, mihai, mipil, mi khempeuh, a hau zaw mi khempeuh in ah i muh ding, i tuahkhak ding thu ahih manin ah, tua panin ah i suahtak theih nadingin ah tuni in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei, tuni in ah UZBC panin ah khangnote in ah la tawh ahi zongin ah, thu tawh ahi zongin ah tha hong pia in ah, hih bang kilawmtatna i neih theih manin ah lung ikin, Upa Thang Bawi zong tang en piang ahi zongin ah, haksatna tuamtuam om ta se mah leh cidam ludam in hong tung kik a, min Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tu kha sungin ah a zin ding om leuleu hang a, mai kha ciang zong a zin ding om leuleu hi. Genkhol leuleu leng diksa lo ding manin ah, genkhol kei ning, hong tun kik tak ciang lungdam ko ni hang. Tua manin Papi Sang hong tun kik theihna zong thungetna tawh pang ni hang. Amen. Tua mah thupi hi. Ka tangval lai tua dante pawl tamza nuam, tamzak nuam ka hih manin ah, ken amau a hu hi dan, a hu dan a kingaihsun ing ei. Topa in i deihsakna tangtungsak takpi ta hen o. Te naute, tuni in ah UZBC te hong pai thei in ah, siate zong zui ding ci-in ah nung nipi a i kitangko kilawm mahmah in ah, ahi zongin siate hong lem thei lo tak ciangin ah, kei long, kei zong bung le bang in ah, bang bai zongin ci-in ah thu ngen in ah, nunga i Bible study tungtawn in ah tomcing tuni in ah lungngai khop dingin ah hong kiging ing. Rom laikhak i simna om mah bangin ah, hih Lai Siangtho a sim tangtangten kong gen ma in zong telkhin ding hi uh teh. A lian 1, a neu 1 panin ah a neu 17na sung en leng, the good news ci-in ah, good news cih pen gospel hi. Ei pau in ah lungdamna thu hi in ah. Tua ciang a lian 1 neu 18 pan a lian 3 neu 20 kikal en leng the bad news, thusia, thu hoih lo ci-in ah. Tua ciang a lian 3 neu 21 pan a lian 4:25 kikal en lehang by faith alone ci-in ah, upna bek tawh ci-in ah kimu thei hi. Tua manin gospel i cih pen lungdamna thu hi in ah, a khiatna in ah, my definition is Jesus loves me and Jesus died for our sins ci-in ah, plural, a tam tawh na kigelh citciat hi. Jesu in ah ei hong it hi. Jesu eite mawhnate tang dingin ah hong si hi. A nuai a sung le a minam khempeuhte in ah Jesu um in ah a nung a zuih theih nadingin ah lungdamna thu puak dingin ah hih Jesu hih leitungah hong pai hi ci-in ah Lai Siangtho in na gen hi. Jesu um ding cih ciang bek hi lo in ah, um in a nungzui ding na ci tektek hi. Tua ahih manin ah tua nungzuih pen haksa ngiat ahih manin ah, Jesu in eite a nungzuite, ama thu umte, thawhkikna thu a umte, gupna thu a sangte pen hong mot nutsiat loin, i sung panin a Kha Siangtho gahte tawh hong kidimsakin, nisim i nuntakna ahi zongin ah, mimal le innkuan, pawlpi ahi zong, kim le pam, i minam sung ahi zong, khat le khat i kihuaina, i kithapiakna, i kipanpih nadingin ah ama Kha Siangtho letsongte tawh hong nutsiat lai hi. Tua manin tua Jesu i nasepna pen lungdam huai lua mahmah, i lungdam lua mahmah ahih manin ah, piangthaksa khat pen om thong thei lo a, nuinui mai, lamlam mai, Pasian nasep ding nuamsa, lungdamna thu gen ding nuamsa, thungen ding nuamsa, biakinn pai ding nuamsa, Pasian nasep ding nuamsa i cih pen, ute naute, ei mihing i tha tawh a kizo ding lo in ah, i sunga om Kha Siangtho le eite hong Gumpa Jesu i a hong piak Kha Siangtho letsongte hang hi ci-in ah tuni in ah gen nuam hi hang. Pasian in lei le van le na teng khempeuh a bawl khit ciangin ah, ama lim le mel sunin mihing bawlin, numei le pasal bawlin ah, Adam le Eva bawlin ah, Adam le Eva in Pasian i thupiak nial ahih manin ah, hih leitungah mawhna hong lutin, tua mawhna tawh kizui in eite Adam le Eva suan le khak i hih manin ah, tua mawhna hangin ah a gahte pen tuni ciang dong kimu thei a, Jesu Calvary singlamteh tung sihna hong thuakin ah tuate aman hong zawh khit hangin, rapture masiah, amah hong pai kik masiah pen, tua mawhna i a gahte pen hih leitungah a om om lai ding cih pen Lai Siangtho tungtawn a kimu thei hi. Mi siangtho i suah theihna, mihoih i suah theihna ahih leh ama muhna pan a kisuak bek hi in ah, ei mihing khat le khat i kimuhna ah mi siangtho, mihoih cih ding peuhmah kuamah om lo hi. Ahi zongin ah i upna hang bek tawh, tua Jesu sepna i muh, i upna hang bek tawh amah i Honpa le i Topa in i san, lungtom khat zong lungduaisakin, a cil mahmah khat zong cingsakin, a thadah mahmah khat zong thanuamsakin, a zin nuam lo khat zong zin khiasakin ah, a kamtawm mahmah khat zong kamtamsakin ah, mite tawh kikhawlin lungdamna thu genin, a mai ngal lo, a mai zum mahmah khat zong pen dingkhia in ah, phatna la sa in ah lam hi mawk hi, ute naute. Tua pen Jesu hang hi. Jesu hang hi tua. Tua ahih manin ah tua i neih Jesu hangah i ngah lungdamna in ah gospel, gospel i cih pen a bei thei lo. Kisam den hi mai. Kisam den hi mai. Kisam den, ute naute. Tua lungdamna thu i tel ni zahzah nisim i nuntakna, ei nuntakna tungtawn ah Jesu lim le mel a kisun zo pan ding hi. Damdam a kisun zo pan ding. Lungdamna thu tel semsem, tel semsem le Pasian i hong hehpihna kicing lopi mah in ah, Pasian i hong hehpihna tel semsem le, ute naute, bangzah ta in ah eite nisim i nuntakna kipicing to ding hiam cih gen nuam hi hang. Siatna namte na bang teng hiam cih, hoih lohna, huaihamna, khat le khat kisiatsak nopna, hazatna, mi thahna, kitotna, khemna, a sia lam bekbek ngaihsutna, zuaugenna, mi gensiatna, Pasian muhdahna, midangte a heh theihna, a heh theih, a maizum theih nadingin gamtatna, kiphatsakna, kiselhna, thusia bawlna, nu le pate thuman lohna, gamtatsiatna, ciampelna, midangte khual loin a sia namkim gamtatna. Hihte pen siatna namcin. Gual beh lai leng bel hon khat zong om thei lai kha ding a, hih teng zong bel i puak khop mahmah hi ta hi ve. Tua ahih manin hih siatna namkim i cih pen luahsuk mawhna pan a hong mengkhiate hi in ah, tua luahsuk mawhnate zong, hih siatna namkim, hih mawhnate khempeuh tangin Calvary singlamteh tung Jesu sihna hangin ah, eite pen tuni tak en leng kuamah a lot ding om lo, kua kei a kipan. Pawlkhatte puak khop, pawlkhatte pua zo lo om lai ding hi ve. Pawlkhatte bel hoih kisa pian ding, kimuang sim pian ding, kei a bel li le nga khawng in teh ci ding na. Ahi hang mi khat gensak le a lawm na nga sawm peuhmah hi vak hi ci zel ding hi ve. Tua ahih manin ah ute naute, hih mawhnate tangin Jesu hong sihna hangin ah aman hih penalty, mawhna hangah i thuak ding sihna aman hong zawhsak, aman hong thuaksak, thuaksak mi mek a ci in ah. Bangzah ta lungdam maw, ei hih zawh ding hi lo, Ahi teng peuhmah pen kua ta lon mawk ding, kua ta suakta zo mawk ding. Ei piak zawh ding hi lo, hih dan peuhmah pen. Tua mah tel in nang le kei hong bawlpa, van le lei piangsakpa Pasian in ah a tapa neihsun Jesu hih leitung paisak in ah nang le kei tangin hong sepsak cih pen sanggam lungngaingai leng i theithei sa zong hi vo. Na lungngaingai kik ni sin vua. Lungngaingai kik ni. Lungdam huai lua, lungdam huai lua. Lungdam ing Topa cih lo va nang khat zong kei, tua Topa khutbetna tawh muak zah hian hi. Topa tung lungdam ko ding a ute naute. Leitung na khat genteh pong dei ni. A thupi khol lo khat. Ahi hang hi takin a hi mahmah khat. Tuma kum 5 lai hiam aw khat in ah, ka lawmte khat in ah, "Ei, lawm Paupi, ka credit card leiba khempeuh siang ta hi," ci-in ah phone sia dai ve. Ken aw hi maw ci san dia. Ka ngaihsut kikkik ciang a, credit card leiba nei teng khut lam ci leng i pet pet ding ngeingai dih ve. Gemgam sam mah tawh haksa mahmah hi. Tua le credit card pay off lian a cia bangzah ta nuamsa hiam cia tangzang luai ta. Nuamsa luai ta hi. Nuamsa luai ta. Nuamsa luai cia man pen nidang a zong ho ngei bek zong kei via nuamsa luai cia kei phawk in hong ho hi mawk ahi ve. Amen. Na credit card bill na piak khit tak ciang na lawm na ho ngei lo pi mite ho ding na sawm ho tua pen teci panna khat hong suak bilbil dih e. Telsiam den Topa'n thupha hong pia hen. Tua dan mah in ah, ute naute, hih teng ngeingai pen ei zawhzawh ding hi peuhmah lo in ah Pasian in hong piaksak mawk ahih ciangin lungdam huai lua mah, lungdam huai lua mahmah. Tua le credit card bill teng pay off khit tak ciangin ah gentehna 10,000 bang ei le 10,000 zang thei lai ci om tak ciangin ah aman, aw, hih bill haksatnate tel lua mahmah ahih ciang bang teng kithuak a, bang teng thu teng piang a, bang hih bill a pay off nading ah bangzah tan hanciam a, second, sim ni bang sem phial, OT bang nai bangzah bang la phial hiam aw khat a hanciam tak ciang pay off pan ahi pen tel lua mahmah ahih ciangin kidawm ahi ve. Kidawm ta. Kidawm ta. A kidop tak ciangin ah a kisam mahmah ciang bek zang hi. Tua dan mah in ah a kinai thei pen ding a ka lungsim ah hong suak khat gentehna kong zat in, ute naute, i hih theih vet loh ding om ta le i om laitakin ah Jesu in hong piaksak ahih ciang ei pen lungdam, lungdam lua ahih ciangin nidang a i siatna, i hoih lohna, i ngeina luite khempeuh, i kam kidop zawh lohna, i gamtat hoih zawh lohna, limpha i hih zawh lohna, khamtheih guihtheihte a kipan i ngitna zawh lohnate khempeuh luahsuk mawhna pan hong gahkhia ahih manin ah tuate khempeuh Jesu in hong zawhsiangsak ahih manin ah tua hong zawhsiangsak Jesu hangin ah i lungdam ahih ciangin ei pen lungdam cih ciang bek hi lo in ah Pasian takpi in ah ei pen gina het lo napi hangin ama kiang i zon man bekbek kisik takin ah Topa aw, kei mimawh hi ing, kei hong maisak in ci-in ah i thum manin ah eite pen mihoih misiangtho hong ci ta zen hi, ute naute. Dena pen mel a credit card bill pen amah le amah hanciam a piak hi na. Tua i mawhna hanga i thuak ding gimna sihna pen ei hanciam lo, thu hi lo, letsong taktak hi lai cianga tua lungdamna khong pen teh thei vet ding hi lo, ute naute. Tua lungdamna teh thei vet ding hi lo. Tua hi cianga piangthaksa mite khat, kum 5 mi khat mawhna bawlbawl cih bang om thei nawn lo ve, ute naute. Mawhna bawlbawl lai le kisik nai lo cihna hi. Lai Siangtho in gen hi. A lungdamna taktak man nai lo zong hi thei kha ding hi. A thu za, a thu tel ciang bek hi thei kha ding a. Hih mawhna khelhnate khempeuh tangin Jesu in hong sem khin hi ci-in ah, a thu telin a thu za-in umin sang taktak hi leng, kisik taktak in ah i lungsim khensat in ah Pasian kiang a zuan khat pen lungdam lo a om thei lo hi. I lungdam khit ciang amah i up i san khit takte ama nung i zuih ding pen lunghian ding om peuhmah lo hi. Lunghian ding om peuhmah lo. A nihna en leng Abraham i upna thu na na gen hi. Justification by faith alone ci-in ah, mihoih i suahna, midik i suahna na upna hang bek hi ci-in ah limtakin ah na na gen sinsen hi. A lian 4 neu 13na. Ahi zongin ah tua Abraham pen lai huan thum vei na na huan in ah a tawpna taktak hong hon tak ciangin Pasian in ah a kum a tam khit tak ciangin ah a piak a tapa khat neihsun Isaac a nget pen lunghiang het lo, phaltakin Pasian zong mawhsak lo, Pasian zong dong nawn lo, lau lo takin ah, lungkim takin ah a piak tak ciang, oh, Pasian i lungtang sukha in Pasian in ah nang pen upnate pupipa hi ding hi teh ci-in ah Pasian lawmpa ngah hi mawk ve, ute naute. A upna hang bek ahi ve. A upna hang bek hi. Abraham in amah upna hangin ah hong gualzo in ah, Pasian in amah upna tel tak ciang Pasian in thupha pia in a kamciamte pia toto in, Abraham pen tua ciang tawh khawl lo ahi ve. Judah, amah pen Pasian mite hi mah bangin tua panin ah amaute a ngeina tawh kizui in a vun na na at veve hi. Ahi zong a vun a at manin ah amah pen Pasian in ah mihoih midik hi ci-in a ciapteh hi loin, Pasian in mihoih hi, midik hi ci-in a ciapteh khit tak ciangin, amah upna hangin ah Pasian a san khit tak ciangin ah Abraham in ah amah lam pan a sepkhiat ding bang hiam cih leh a vun na na at lai tektek hi, ute naute. Tua in ah ei tapidaw nuntakna gen nopna hi. Jesu Khazih Honpa le Topa i san khit tak ciangin ah tua tawh a maimang ding hi lo in ah ama nungzuih loh a phamawh hi. Tena i cih mah bangin a lian 1 neu 3, 4 ah en lehang, upna ciang bek hi lo in ah Jesu nungzui ding a hih lungdamna thu Pasian hong puak ahi hi. Tuni Jesu Honpa le Topa sangin ah a nung i zuih dan bang ciang hiam cih gen ding. Jesu nung i zuih tak ciangin ah tuni a kipanin tua Jesu ka Gumpa le ka Topa hi ci-in ah mite mai-ah teci pang dingin Jesu in nang le kei hong deih hi. Jesu kammal hi aw. Bek tham lo in ah Jesu in vaikhak mah bangin ah tui kiphum ding a Jesu in hong deih hi. Den mahmah i neih ahi i phawkna in ah i sung panin ah Kha Siangtho, Kha Siangtho le sing bek in ah mite pen tuhun dan in ah note ke worship, makai siam nonote makaina hong en ding a Pasian hong deih hi lo vai. Ama biakbuk siangtho sungah biakinn a pai thupite tawh kipawlkhawm in ama na sepkhop ding a Jesu in hong deih uh, ute naute. Lai Siangtho i bulphuh ding tam mahmah hi. Hih mai-ah thu a kigen leh praise and worship a la kisate, thungente, mite hih sunga a panmun nei zaw deuhte hihna khempeuh tutkawm a ngai hithiat bek dinga zong Jesu in hong deih hi lo hi, ute naute. I hih theihna kiu khat panin ah ken ka Gumpa, ken ka Topa tungah ka lungdam koi bangin ah ko thei ding ka hiam ci-in ah i i sep theih ding tam mahmah hi. Nasep a lian a neu pen mihingte i seh bek hi in ah, Pasian muhna pan, Pasian lam pan a lian a neu cih om lo hi. Ci taktaka a semte pen Pasian in ah thaman lian hong pia hi in ah, makaite le siate a lian deuh cih om peuhmah lo hi, ute naute. Tua manin Jesu Honpa le Kumpa i san khit tak ciangin ah, ama nung i zuih tak ciangin, dena i gen hihte pen, hih deudaute pen kizo thei tuan mahmah lo hi, ute naute. Kizo siang thei mahmah lo. Bang hiam cih dawimangpa pen Pasian in ah thuneihna pia lai men. Tapidawte mah i nungtolh theih nading, i minsiat theih nading, i mindai theih nading, i thanem theih nading, galvan tuamtuam hong zangin ah dawimangpa pen pil lua mahmah ahih manin ah, tua ahih manin piangthaksate tampi tak tawh hihte sungah i awk laitak ciangin ah, mite in hong en ahi ve, a bangci piangthakte koi dan hiam ci-in ah hong buai mahmah hi. Tua manin Jesu in tel lua mahmah ahih manin a sawltakte kiang limtakin na genin, Jesu mah mitsuan in ah, mi khatpeuh in ka nungzui a suah nop leh tua bang tua bang suak ding, kei nong it uh leh tua bang tua bangin ah na gamta un. Jesu in ah ama i hong vaikhak thu tampi tak om ahi. Pasian kammal Lai Siangtho sungah zo lo ciang, Halleluiah ci-in ah teci pang napi-in ah en ve. Tua pa hih sungah huai ham kisa mi khemkhem. Dawimangpa in Pa Pasian mai-ah a cih tak ciang Jesu in, "Ei, ka ta hi. Pa aw, ya, ka tanu hi. Ka ta hi," ci-in ah tuni ciang dong ute naute, Pa Pasian mai-ah eite Gumpa i Topa in ah hong gum den lai, hong gum den lai. Tua bangzah ta lungdam aw hiam, bangzah ta lungdam aw hiam. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in eite upna hang bek tawh eite pen mi siangtho a kisuak thei, mi hoih a kisuak thei hi in ah. Ute naute, a tawpna ka gen nop thu in ah, sanggam, tuni-in ah Jesu Khazih Honpa le Topa na sang nai lo na hih leh, luahsuk mawhna pan a mihingte i khempeuh i pian ma pek a i mawhna sisan kinei khin, Topa in ah hong mengkhia, hong gahkhia mawhna tuamtuamte hangin ah nang kisik nai loin, i Pa kiang na zon nai kei ahih leh tuni-in nang a dingin ah den ah i muh hell meilipi cih sim tawh a dang khat zong om nawn lo hi. Tung ngeingei ding i ti tawh pen a om takpi hi, Lai Siangtho in ci hi. Pasian kammal Lai Siangtho in ci hi. Tuni-in awlmawh lo don loin na om leh na tuah ni tak ciangin ah, sanggam aw, kilakik thei nawn lo hi. Tua pen a tawntung, is permanently, a tawntung tawntung ding hi. Kikhel kik thei nawn lo. I mang dan a kilakik thei ziau hi lo. Tu-in ah Jesu Khazih Honpa le Topa in tua ni tua khan sang khin, kum 5 kitel khinin, teci panna nei khinin, nungzui suak khinin ah, limpha na hi zaw kei a, na kam kidawm zo loin, Pasian nasep ding na lungsim kizo loin, Jesu nungzui nadingah thahat zong, thahat kisa loin, nungtolh zelin, ngeina lui ahi, teep le muam, zu le sate tawh kidiah kha zelin, mite langpan kha zel, huaihamna, duhhopna, sum le pai a kipan nasep silbawlna, i seppihte tawh i kikhol tak ciang khat veivei i lung zong tom in ah, khat veivei i khut i khe zong manlang thei in ah, na khelh khak hun a om tak ciangin tuni-in Jesu kiangah thumin na hih simin ah, tuni ciang dong nang le kei hong gum hi. Tua ahih manin ah tua Pasian i hong hehpihna a let semsem nadingin ah nang mawhna, ahih kei leh khelhna pan na pial theih nadingin, na pen theih nadingin, tua pan na suahtak theih nadingin ah nang hanciam lo ding hiam sanggam? Tuni na khensat lo ding hiam? Jesu in ah ama lim le mel sun dingah hong bawl hi a, Efesa lian 2 neu 10 ah. Tua Jesu Honpa le Gumpa sang khinte Pasian i hong hehpihna hangin ah amah i upna tawh gupkhiatna kingah in ah, amah hong gupkhiatsate pen a hoih dinga, mi hoih dinga a hong sehsate hi vaw. Mi hoih dinga hong sehsate ei hoih thei mahmah lo. Bang hang ei hoih sawm lo, khensat lo te na. Pasian in ama muhna pan mi hoih hong sang khin napi in ah en sawm lo, en hanciam sawm lo. I hanciam ding hong deih lua hi. Ei tha tawh zo kei mah ni, Kha Siangtho in hong huh ding, hong huh ding Kha Siangtho hong paisak khin ei lam pan i khensat ding ahi ve. Nupite zong i pasalte zu ngawl ding deih mahmah napi hangin ah, khitui naptui a luang kei in ah thu ngetsak kei napi hangin en sahdah ngawl sawm mahmah lo. Papite zong tua dan mah. I zite pen biakna sungah thahat ding deih mahmah napi hangin ei bel tuni vai tua nei kei na pai dan in no nute teng na kikhawm un ci khawng. Te nau te, kei a kipan i vekpi kidot phat mahmah ding kisam hi. Ei nu le pate mah hi kei leh i tate, kim le pamte in ah nang tua na ci hangin ah, nang tua sung na kihel hang, na tua ci zaw pi, na tua ci zaw lo pi ci a hong kawkkawk na dente, a taktak Kha Siangtho hong theihsakna zong ahi na mel nang thei ni hiam? Min hong gengen en a awlmawh lo. Ei bel kikhon lo ziau in ah, a hiang mi bel nak mu mahmah ci na. Ute naute, i nuntakna ngiat ah Jesu lim le mel sun ding pen i khensat kul hi, i hanciam kul hi. Pasian kammal tampi tak i neih thuahthuah, i neih thuahthuah, i neih behbeh kul hi, ute naute. I simsim kul hi. Tua pen tapidaw le tapidawte kikal hi in ah, thu um lo mite tawh i kizopna bel tampi tak kisam kha lai ding. Sangkahte in ah, i sangkahna ah tapidaw lo mi tam mahmah hi. Nasepnate zong, i nasepna zong tapidaw lo, thu um lo, biakinn tung lo tampi tak om hi. Tun tak ciangin naungek suaktungte in ah no cih tawh kicing nawn lo in ah F pau ta mawk ahi ve, ute naute. Mangpau a thei masak pen no hi nawn lo, F hi ta hi ve. Sen sang mahmah ta maw. Tua hi cianga i nasepna khawng F khawng i zatzat lai pen tua naupang suaktung pau kisin cilte tawh a kizakim pan hi ve. Ei bel F khawng ci khawng mah tawh zangzang. Tuate a kipan a gentak lo a bat hang, mite in na kampau hong en, mite in na mitha hong en, mite in na puansil hong en, mite in na nuntakna hong en, ahih manin ah i kipuahphat kul, i hanciam kul hi sanggam. Tua hi leh Khazih minthang thei bek ding a, i nuntakna ngiat i siangtho kei a, i nuntakna, i pau le ham, i khut i khe, i nuntaknate Pasian lim le mel i sut kei leh pen Pasian minthang lo, Pasian min dai ding hi. Tua ahih manin, ute naute, tuni in ah gupna i ngahna hi leh i upna hang bekin, ahi zong i up khit tak ciangin ah tapidawte, Jesu nungzuite i sep ding bawl ding, lim le mel sut ding, limpha hih ding tampi tak om hi. Dr. Do Kham i a gen mah bangin ah, gupkhiatna i cih pen Lai Siangtho bu sungah sawma khat ciang bek kigen panin ah, sawma kua i cih pen i tapidaw nuntakna hih leitung mahmah i thupha ding, i nuntak ding, limpha hih ding, nungzui suah nading thu pen sawma kua kigelh hi. Tua pen thu um mite in, piangthaksate in kan lo, zong lo, kisin lo, khensat lo, hanciam lo i hih manin ah, tuni ciang dong mah Pasian ei nuntakna tungtawn ah Pasian minthang thei lo hi vaw, sanggam. A taktak ei piangthak ngeingai hi ve. Piangthak, piangthak hi hang. Pasian munah mi siangtho ahi hang. Pasian kei muhna mi siangtho hi khin uh teh, pha zo ci het lo ahi ve, ci het lo. Ama tanga deih taka leimong dongah nasem dingah Pasian in nang le kei hong sawl hi va sa ngam. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungngai khawm dingah hih thu i hihna ciat ah ei a kipan thasan ding hang a, Jesu in ah ama nungzui hoih, nungzui pha a suak dingin ah Jesu in nang le kei deih hi. Sanggam, tuni-in ah khensatna na nei thei hiam? Den ciangah tawpna la sa ding hang a, tawpna la i sak sungin ah na tutna pan dingin ah na ki-ap nop leh zong na i khensat bangbang hiam? Bangmah zongin ah kei piangthak nai lo hing. Tuni-in ah Jesu Honpa le Gumpa in sang nuam ing, tuni-in ah Pasian mai-ah ki-ap nuam na cih leh zong Topa kiangah khensat in ki-ap in. Ute naute, tena i lah hell pen om taktak hi. Na pianthak nai kei leh, Jesu na neih nai kei leh nang a ding hi cia, kuamah a ding kei. Tuni-in piangthaksa, piangthak khinsa khat na hih leh, gupna kitelsa khat na hih leh, Pasian mai-ah mi siangtho na hihna, mi dik na hihna, mi hoih na hihna bel tai nawn kenteh, amah hong piaksa hi. Ahi zong mite mai-ah limpha hi dingin, gamtat pha tawh a nungta dingin, za 100 zo ding ci lo hi hang, ute naute, za 100 zo ding ci lo hi hang. Ahi zongin ah Pasian in a hong piak, eite a hong huh ding Kha Siangtho vangliatna tawh, ute naute, hihte pen bangzah hiam khat i zawh loh a phamawh hi. I zawh loh a phamawh hi. Tua ahih manin Khazih cingtakna mitsuan in ah tangtakin ah kunglam tai ding cih pen Jesu in hong limgenna mah hi, ute naute. Bangzah in ah i khensat hiam? Bangzah in ah hanciam ning ci-in ah tuni-in ah i khensat hiam, ute naute? Tapidaw Khristian i suah zawh kum bangzah mah hi kha ding hi. Ka pianthak zawh kum bangzah zong ci kha ding hi hang. Makai a kipan biakna sungah i kihel zawh kum bangzah zong hi kha ding hi. Ute naute, Lai Siangtho thu pen nungkum a i theih zah le tukum a i theih zah kibang lai cih pen bel ngaihsut huai mahmah hi. Tuma kum 5 lai a i theih le tua tuni a i theih zah kibang lai cih pen ngaihsut huai mahmah hi ve. I tate khat suak tunga a nu nawi pia pen kum 10 bang pha a nu nawi tep lai le bel nang zong en ngam kei ding teh, sanggam. A khangcing toto dinga nang le kei hong leipa in ah, nang le kei hong gumkhepa in ah, nang le kei hih zawh loh hih teng khempeuh le luahsuk mawhna khempeuh tangah i thuak ding sihna, thaman, penalty of sins is death. Tua sihna tangah Pasian in ah a Tapa Jesu singlamteh tungah tuma kum 2 lai-a hong sisak hi. Tua Jesu in nang le kei ama nungzui ding hong deih a, limpha hi ding, ama na sem ding a, kum khat khit kum khat nisimin a tawmta tawmta a khangcing ding, khang toto ding. Rapture tak ciangin ah ama lim le mel a sun ding a hong deih hi mawk ei ve. Lim le mel sun ding a hong deih hi mawk ei. Bek tham lo a, ama tawh uk khawm ding, mang khawm ding ci. Halleluiah. Bang a ta lungdam maw hiam? Tuni khensatna a nei hiam leh, den ciang ah laisak sung kiamna nei ding hiam? Pa Kap Tawng in ah hong zaw lungdam kohna nei hen a, worship team te a mai ang pai in ah la sa in ah kiamna nei ding hiam? Topa member khat ciat thupha pia ta hen. Biakpiak ding to diam. Pasian kiang pan gamla ka piau, tu-in hong ciah in. Na lam sawn lua ka tawnthiang, Topa hong ciah in. Hong ciah beisak ing. Khuak tampi hong beisak ing. Tu-in hong ciah ing. Tun ka mitsi sik taktak ing. Topa hong ciah ing. Hong ciah ing. Hong ciah ing. Topa hong ciah ing. Ka kha cina, ka lungkim zo, tu-in hong ciah ing. Hong kipkik in ka lawpna tha, Topa hong ciah ing. Amen. Hong ciah ing. Hong ciah ing. Oh, hallelujah. Oh, amen. Topa hong ciah, hong ciah ing, hong ciah ing, hong ciah ing. Amen. Topa Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. A nungta Pasian, tuni takin mimal khat sim nangmah mai-ah kong pulak uh, ka lunggulhna uh, lungsim khensatnate khempeuh Khazih nangmah minthanna in sak tawntung ta in Topa. Tuni-in ah Topa, nangmah Honpa le Topa hong sang, na mainawt hong kiap, nangmah kiang hong zuante Topa Pasian, nangman Topa Pasian, na mi siangtho, na mi dik, na mi hoihpa, na mi hoihnu ci-in hong ciaptehsak khin ahih man ka lung uh dam hi Topa. A mawhnate uh kisikin, a khelhnate kisikin nangmah kiang hong zuan. Aw, na tanu na tapate Topa, nangmah kamciam amah pen na Kha Siangtho tawh na ciaptehsak ta in Topa. Kha Siangtho gahte hong gahkhiasak ta o Topa. Nangmah na sem nading le nangmah nung kong zuih nading uh na Topa Pasian, hoih na sak bangin Kha Siangtho letsongte uh na buaksuk ta o Topa, lungdam. Nangmah kong up kong muan khit uh ciangin ah Topa, nisim ka nuntakna uh, nangmah mi ka suah khit uh ciangin ka galpa uh dawimangpa in ah, aw, lam ka pial theih nadingun, ka thanem theih nadingun, Pa Pasian aw, leitung nate zongin ah, muh theih muh mawh ngalte tomtom tawh hong zet in ah, tu kha zel hi ung, lampial kha zel hi ung, ka mawh ka khelhna uh maisak in. Tua bang pipi man mihoih mi siangtho mi dik hong tangsak Topa, na tung lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa, ka lungsim, ka pumpi uh, ka kha uh, a vekpi-in ah khensat in ah Topa Pasian, nidang a ka hoih zawh lohnate uh, nangmah nung kong zui zawh lohnate uh, na thu kong man zawh lohnate uh nong kiphawksak a Topa, ka lung uh dam. Nangmah nungzui hoih ka suah theih nadingun, limpha ka suah theih nadingun, nangmah minthan semsem nadingin ah tuni a kipanin ka hanciam ding uh hi Topa. Tuni a kipan tha ka san ding uh hi. Tuni a kipan nangmah nung kong zui ta ding uh hi. Tuni a kipan lawptak, lungdamtak, lungkimtakin nangmah na ka sem ta ding uh hi Topa. I Pa Pasian hehpihna, a hong itna thupha hi ta leh, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha hi ta leh, tuni ciang dong eite hong ompih in, tha hong pia den Kha Siangtho makaihna, mapankhop pihnate khempeuh, tuni Topa maipha zonga a biakbuk siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le a tawntungin hong om denden ta hen. Migilote bawlsiat thuakin sisan naisan tawh kidimin, huh ding nei lo mipa khat lampi ah om. Siampi lianpan hong muh ciangin lamnawl tawnin hong paisan a, Levi mipan zong don loin paisan hi. Sanggam aw, lungngai kik dih in, simmawh bawlsiatnate thuakin, huh ding nei lo lampi ah na puk hun ciang, na muanten hong kimuhmawh bawl, na lametten hong taisan zong, nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Na ihmut sungkal nangawnin vantung miten hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na pai nang hong hilh ding. Gimin tawlin na bah hun ciang, muvanlai tha hong guan ding a, dahna meipite hong kantanpih ding hi. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhauhsak ding a, na lungkhamna khuampi khempeuh lametna kongpi suaksakin, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Aw, tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Na na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhauhsak ding a, na lungkhamna khuampi khempeuh lametna kongpi suaksak in, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Lampi ah